Hari ini, mari kita belajar firman Tuhan dengan tajuk Ketika Israel Kuat dan Ketika Israel Lemah. Mari kita pelajari dengan meneliti sejarah Israel ketika Israel menjadi negara yang kuat dan mengapa ia diserang oleh negara lain ketika ia menjadi lemah. Melalui sejarah silam ini, mari kita pelajari pelajaran yang Tuhan berikan kepada kita hari ini. Marilah melihat buku Roma, bab 15 ayat 4. Sebab segala sesuatu yang ditulis dahulu, telah ditulis untuk apa? Untuk mengajar kita yang hidup pada zaman ini. Tuhan menunjukkan kehendaknya melalui sejarah silam. Ayat itu berkata, sebab segala sesuatu yang ditulis dahulu, telah ditulis untuk menjadi pelajaran bagi kita. Jadi, dengan melihat sejarah silam, kita dapat pelajari ketika Israel menjadi lemah dan ketika ia menjadi negara yang kuat. Marilah melihat buku Hakim-Hakim bab 3 bersama. Bab 3 ayat 7 berkata, orang Israel melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Mereka melupakan Tuhan, Tuhan mereka, dan beribadah kepada para Baal dan para Asyerah. Mari kita sambung melihat akibat yang dibawa oleh situasi ini. Lalu bangkitlah murka Tuhan terhadap orang Israel, sehingga ia menjual mereka kepada Kushan Rishathaim, Raja Aram Mesopotamia. Dan orang Israel menjadi takluk kepada Kushan Rishathaim 8 tahun lamanya. Di sini, kita dapat mempelajari satu pelajaran yang sangat penting. Setiap kali orang Israel meninggalkan Tuhan, tidak mematuhi peraturan, perintah, dan hukum Tuhan, mereka menjadi lemah. Mereka dipijak dan dijarah oleh negara-negara lain. Ini adalah perkara yang sangat penting dalam kehidupan iman kita juga. Dalam keadaan apa Sion kita akan menjadi kuat, dan dalam situasi apa ia akan menjadi lemah, kalian semua, sila perhatikan perkara ini. Orang Israel menjadi takluk kepada Kushan Rishathaim 8 tahun lamanya. Ayat 9. Lalu berserulah orang Israel kepada Tuhan. Mereka berseru kerana mereka berada dalam penderitaan, menjalani kehidupan yang sengsara. Tidakkah anda bersetuju? Apabila mereka berseru kepada Tuhan dan memohon kepadanya, maka Tuhan membangkitkan seorang penyelamat bagi orang Israel, yakni Otniel, anak Kenas adik Kaleb. Roh Tuhan menghinggapi dia, dan ia menghakimi orang Israel. Ia maju berperang, lalu Tuhan menyerahkan Kushan Rishathaim, Raja Aram, ke dalam tangannya, sehingga ia mengalahkan Kushan Rishathaim. Keamanan telah dipulihkan di tanah Israel. Lalu amanlah negeri itu 40 tahun lamanya. Kemudian matilah Otniel, anak Kenas. Selama 40 tahun, mereka melayani Tuhan dengan tekun. Mereka memberikan kemuliaan dan kesyukuran kepada Tuhan atas rahmat-Nya dan menikmati keamanan selama 40 tahun. Sebab mengapa Israel dapat menikmati keamanan adalah kerana mereka menjadi negara yang kuat. Sebuah negara dapat menikmati keamanan apabila ia menjadi kuat. Pada masa itu, negara-negara lemah sentiasa dipijak oleh negara yang lebih kuat. Oleh itu, orang Israel mengikuti kehendak Tuhan dengan baik selama 40 tahun. Dan hasilnya, mereka dapat menikmati keamanan selama 40 tahun. Marilah melihat ayat 12. Tetapi orang Israel melakukan pula apa yang mereka lakukan, melakukan kejahatan, sentiasa menjadi masalah. Mereka meninggalkan ajaran Tuhan, tidak mematuhi perintah Tuhan, dan menjauhkan diri daripada Tuhan. Tuhan berasa sangat gelisah setiap kali orang Israel terjatuh ke dalam godaan, ditipu dan mengikuti adat pagan. Marilah melihat ayat 12 sekali lagi. Tetapi orang Israel melakukan pula apa yang jahat di mata Tuhan. Lalu Eglon, Raja Moab, diberi Tuhan kuasa atas orang Israel, oleh sebab mereka telah melakukan apa yang jahat di mata Tuhan.
Raja ini mengajak Bani Ammon dan Bani Amalek menjadi sekutunya. Lalu majulah ia dan memukul orang Israel kalah. Kota pohon korma diduduki mereka. 18 tahun lamanya, orang Israel menjadi takluk kepada Eglon, Raja Moab. Negara Israel yang pernah kuat menjadi lemah lagi. Selama 18 tahun, mereka tunduk kepada Eglon, Raja Moab. Apabila kita mengkaji sejarah Israel dengan teliti, dalam buku Hakim-Hakim, 1 Tawarik, dan 1 Raja-Raja, kita dapat melihat bahawa Israel adalah salah satu negara yang kuat atau negara yang lemah dan tidak berdaya. Kalau begitu, dalam situasi apa mereka menjadi kuat dan mereka menjadi lemah bila? Apabila mereka meninggalkan peraturan, perintah, dan hukum Tuhan, mereka mula merosot dan menjadi lemah lagi. Mereka dijarah oleh negara-negara jiran dan menjadi hamba mereka. Sejarah ini diulang berkali-kali. Mengapa Tuhan menunjukkan sejarah Israel kepada kita yang hidup pada zaman ini? Ada tertulis di dalam buku Roma bab 15 ayat 4. Sebab segala sesuatu yang ditulis dahulu telah ditulis untuk apa? Untuk mengajar kita. Kalau begitu, melalui sejarah ini di dalam buku Hakim-Hakim, apakah pelajaran yang mesti kita terima daripada Tuhan? Israel ialah negara yang stabil dan kuat. Setiap kali mereka mematuhi perintah, peraturan, dan hukum Tuhan. Bukankah Tuhan mahu kita menjadi seperti ini juga? Marilah melihat ayat 12 sekali lagi. Tetapi orang Israel melakukan pula apa yang jahat di mata Tuhan. Lalu Eglon, Raja Moab, diberi Tuhan kuasa atas orang Israel. Oleh sebab mereka telah melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Raja ini mengajak Bani Ammon dan Bani Amalek menjadi sekutunya. Lalu majulah ia dan memukul orang Israel kalah. Kota pohon korma diduduki mereka. 18 tahun lamanya, orang Israel menjadi takluk kepada Eglon, Raja Moab. Ini bermaksud mereka kalah dalam pertempuran. Apabila dikatakan bahawa orang Israel menjadi takluk kepada Eglon, ia bermaksud bahawa mereka ditakluki oleh Moab dan menjadi hamba mereka. Ayat 15. Lalu orang Israel berseru kepada Tuhan. Maka Tuhan membangkitkan bagi mereka seorang penyelamat, yakni Ehud, anak Gera, orang Benyamin, seorang yang kidal. Dengan perantaraannya, orang Israel biasa mengirimkan upeti kepada Eglon, Raja Moab, dan Ehud membuat pedang yang bermata dua, yang panjangnya hampir sehasta. Disandangnya lah itu di bawah pakaiannya, pada pangkal paha kanannya. Kemudian ia menyampaikan upeti kepada Eglon, Raja Moab. Adapun Eglon itu seorang yang sangat gendut. Setelah Ehud selesai menyampaikan upeti itu, disuruhnya pembawa-pembawa upeti itu pulang. Tetapi ia sendiri berhenti pada batu-batu berpahat yang di dekat Gilgal dan kembali menghadap Raja. Berkatalah ia, ada pesan rahasia yang kubawa untuk tuanku, ya Raja. Kata Eglon, diamlah dahulu. Maka semua orang yang berdiri di depannya itu pergi keluar. Lalu Ehud masuk mendapatkan dia, sedang ia duduk sendirian di kamar, atas di rumah peranginannya. Berkatalah Ehud, ada firman Tuhan yang kubawa untuk tuanku. Lalu bangunlah ia berdiri dari tempat duduknya. Kemudian Ehud mengulurkan tangan kirinya. Dihunusnya pedang itu dari pangkal paha kanannya dan ditikamnya ke perut Raja. Sehingga hulunya berserta mata pedang itu masuk. Lemak menutupi mata pedang itu, sebab pedang itu tidak dicabutnya dari perut Raja. Lalu keluarlah ia melalui pintu belakang. Demikianlah Ehud sampai ke serambi. Pintu kamar atas itu ditutup dan dikuncinya setelah ia keluar. Dengan cara ini, orang Israel dibebaskan dari Moab. Marilah melihat ayat 30. Demikianlah pada hari itu, Moab ditundukkan oleh Israel. Maka amanlah tanah itu 80 tahun lamanya. Seperti yang Anda lihat, sejarah Israel berulang lagi dan lagi. Meninggalkan Tuhan, kemudian kembali kepada Tuhan. Meninggalkan Tuhan, dan bertaubat serta kembali kepada Tuhan. Setiap kali mereka meninggalkan Tuhan, mereka diserang oleh negara lain. Setiap kali mereka menunjukkan penghormatan kepada Tuhan, mereka menjadi kuat dan menikmati keamanan, dan bahkan mendapat penghormatan daripada negara jiran. Marilah melihat bab 6 ayat 1. Tetapi orang Israel melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Sebab itu Tuhan menyerahkan mereka ke dalam tangan orang Midian,
7 tahun lamanya. Di sini, kita dapat melihat perkara yang sama berulang lagi. Israel terus melakukan kejahatan, kemudian bertaubat dan kembali kepada Tuhan. Apabila mereka kembali, mereka menerima rahmat Tuhan dan menjadi sebuah negara kuat yang menerima ufti daripada negara-negara di sekelilingnya. Kemudian, mereka akan kalah dalam pertempuran dan perlu membayar ufti kepada negara-negara lain. Mereka menjadi lemah dan kuat. Di dalam Alkitab, Anda boleh menentukan dengan mudah saat ketika Israel menjadi kuat dan ketika ia menjadi lemah. Di sini, ia berkata bahwa Tuhan menyerahkan mereka ke dalam tangan orang Midian selama 7 tahun. Ayat 2. Dan selama itu orang Midian berkuasa atas orang Israel. Karena takutnya kepada orang Midian itu, maka orang Israel membuat tempat-tempat perlindungan di pegunungan, yakni gua-gua dan kubu-kubu. Setiap kali orang Israel selesai menabur, datanglah orang Midian, orang Amalek, dan orang-orang dari sebelah timur, lalu maju mendatangi mereka. Berkemahlah orang-orang itu di daerah mereka, dan memusnahkan hasil tanah itu, sampai ke dekat Gaza, dan tidak meninggalkan bahan makanan apapun di Israel. Juga domba atau lembu atau keledai pun tidak, sebab orang-orang itu datang maju dengan ternaknya dan kemahnya, dan datangnya itu berbanyak-banyak seperti belalang. Orang-orangnya dan unta-untanya tidak terhitung banyaknya. Sekaliannya datang ke negeri itu untuk memusnahkannya. Setiap kali orang Israel melakukan kejahatan dalam mata Tuhan, tragedi seperti ini berulang. Ayat 6. Sehingga orang Israel menjadi sangat melarat oleh perbuatan orang Midian itu. Lalu berserulah orang Israel kepada Tuhan. Ketika mereka berseru untuk bantuan Tuhan, Tuhan mengutus Gideon kepada mereka, seperti yang dapat lihat dalam ayat 25. Tuhan menghantar Gideon untuk menyelamatkan orang Israel daripada tangan orang Midian, menjadikan Israel kuat sekali lagi. Marilah melihat ayat 25. Pada malam itu juga Tuhan berfirman kepadanya, ambillah seekor lembu jantan kepunyaan ayahmu, yakni lembu jantan yang kedua, berumur 7 tahun. Kemudian apa? Runtuhkanlah mezbah Baal kepunyaan ayahmu, dan tebanglah tiang berhala yang di dekatnya. Kemudian dirikanlah mezbah bagi Tuhan, Tuhanmu, di atas kubu pertahanan ini dengan disusun baik. Lalu ambillah lembu jantan yang kedua, dan persembahkanlah korban bakaran, dengan kayu tiang berhala yang akan kau tebang itu. Kemudian Gideon membawa 10 orang hambanya, dan diperbuatnyalah seperti yang difirmankan Tuhan kepadanya. Tetapi karena ia takut kepada kaum keluarganya dan kepada orang-orang kota itu untuk melakukan hal itu pada waktu siang, maka dilakukannya pada waktu malam. Dengan cara ini, Gideon memusnahkan semua berhala, dan dengan rahmat Tuhan, 300 pahlawannya mengalahkan 135.000 orang askar Midian. Anda dapat melihat ini di dalam bab 8. Marilah melihat buku Hakim-Hakim, bab 8 ayat 10. Sementara itu Zebah dan Salmuna ada di Kakor bersama-sama dengan tentera mereka, kira-kira 15.000 orang banyaknya, yakni semua orang yang masih tinggal hidup dari seluruh tentera orang-orang dari sebelah timur. Banyaknya yang tewas, ada 120.000 orang yang bersenjatakan pedang. Setakat ini, kemenangan telah diberikan. Anda dapat melihat bahwa 120.000 orang telah dimusnahkan oleh 300 pahlawan Gideon. Hanya 15.000 daripada 135.000 ditinggalkan, dan mereka juga dibunuh kemudian. Akhirnya, orang Israel dibebaskan daripada tangan orang Midian dan menikmati keamanan selama 40 tahun sekali lagi. Marilah melihat bab 8, ayat 28. Demikianlah orang Midian tunduk kepada orang Israel dan tidak dapat menegakkan kepalanya lagi. Maka apa yang terjadi? Maka amanlah negeri itu 40 tahun lamanya pada zaman Gideon. Menikmati keamanan bermaksud bahwa Israel menjadi negara yang kuat dan negara di sekeliling tidak berani menyentuh mereka. Selepas kemenangan besar ini, banyak orang merayu kepada Gideon, berkata, "Tolong, kami harap engkau dan keluargamu memerintah kami untuk generasi yang akan datang." Apabila mereka membuat permintaan ini, Gideon menjawab, "Kami tidak akan memerintah kamu. Hanyalah Tuhan yang memerintah kamu, Israel. Hanyalah takut akan Tuhan dan tunduk kepadanya." Gideon berkata ini kepada orang Israel dalam ayat 22. Oleh sebab ini, ada keamanan yang besar di seluruh Israel. Ayat 22. Kemudian berkatalah orang Israel kepada Gideon,
biarlah engkau memerintah kami, baik engkau, baik anakmu, maupun cucumu, sebab engkaulah yang telah menyelamatkan kami dari tangan orang Midian. Jawab Gideon kepada mereka, aku tidak akan memerintah kamu, dan juga anakku tidak akan memerintah kamu. Tetapi hanya siapa yang akan memerintah? Hanya Tuhan yang memerintah kamu. Apabila Israel berbuat demikian, apa yang terjadi? Bukankah kata-kata, amanlah negeri itu 40 tahun lamanya, bermaksud bahwa Israel menjadi negara yang kuat lagi? Melalui sejarah orang Israel yang dicatatkan di dalam buku Hakim-Hakim, kita dapat mempelajari ketika Israel menjadi kuat dan ketika ia menjadi lemah. Setiap kali Israel mengikuti perintah, ajaran dan arahan Tuhan, mereka menjadi negara kuat, yang negara-negara lain tidak berani untuk menentang. Walau bagaimanapun, setiap kali mereka melakukan kejahatan atau melakukan perkara yang dilarang oleh hukum dan perintah Tuhan, kekuatan mereka mula merosot dengan segera. Sekarang, mari kita melampaui zaman hakim-hakim dan melihat sejarah Yosua. Tanpa mengira masa atau zaman, setiap kali orang Israel berdosa terhadap Tuhan dan melakukan kejahatan, mereka tidak dapat mengelakkan diri, tetapi menjadi negara yang lemah. Marilah pastikan ini di dalam buku Yosua bab 7. Buku Yosua bab 7, ayat 1. Tetapi orang Israel berubah setia dengan mengambil barang-barang yang dikhususkan itu, karena Akan bin Kami bin Zabdi bin Zerah dari suku Yehuda mengambil sesuatu dari barang-barang yang dikhususkan itu, lalu bangkitlah murka Tuhan terhadap orang Israel. Bagaimanakah keadaan Israel sebelum Akan berdosa? Tentera mereka cukup kuat untuk menaklukkan kota yang kuat seperti Yeriko. Walau bagaimanapun, selepas Akan berdosa, bagaimanakah perubahan tentera Israel? Mari kita melihat secara terperinci dalam ayat 2. Yosua menyuruh orang dari Yeriko ke Ai, yang letaknya dekat Bet Awen, di sebelah timur Betel, dan berkata kepada mereka demikian, pergilah ke sana dan intailah negeri itu. Maka pergilah orang-orang itu ke sana dan mengintai kota Ai. Ini adalah kota Ai. Selepas meneroka kota Ai itu, kemudian kembalilah mereka kepada Yosua dan berkata kepadanya, tidak usah seluruh bangsa itu pergi, biarlah hanya kira-kira 2 atau 3 ribu orang pergi untuk mengempur Ai itu. Janganlah kau susahkan seluruh bangsa itu dengan berjalan ke sana, sebab orang-orang di sana sedikit saja. Maka berangkatlah kira-kira 3.000 orang dari bangsa itu ke sana. Tetapi mereka melarikan diri di depan orang-orang Ai, sebab orang-orang Ai menewaskan kira-kira 36 orang dari mereka. Orang-orang Israel itu dikejar dari depan pintu gerbang kota itu sampai ke Shebarim, dan dipukul kala di lereng. Lalu tawalah hati bangsa itu amat sangat. Yosua pun mengoyakkan jubahnya, dan sujudlah ia dengan mukanya sampai ke tanah di depan tabut Tuhan, hingga petang, bersama dengan para tua-tua orang Israel, sambil menaburkan debu di atas kepalanya. Dan berkatalah Yosua, Tuhanku, Tuhan, mengapa engkau menyuruh bangsa ini menyeberangi sungai Yordan, supaya kami diserahkan kepada orang Amori untuk dibinasakan? Lebih baik kalau kami putuskan tadinya, untuk tinggal di seberang sungai Yordan itu. Oh Tuhan, apakah yang akan kukatakan setelah orang Israel lari membelakangi musuhnya? Apabila hal itu terdengar oleh orang Kanaan dan seluruh penduduk negeri ini, maka mereka akan mengepung kami dan melenyapkan nama kami dari bumi ini. Dan apakah yang akan kau lakukan untuk memulihkan namamu yang besar itu? Lalu berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, bangunlah, mengapa engkau sujud demikian? Orang Israel telah berbuat dosa. Mereka melanggar perjanjianku yang kuperintahkan kepada mereka. Mereka mengambil sesuatu dari barang-barang yang dikhususkan itu. Mereka mencurinya, mereka menyembunyikannya, dan mereka menaruhnya di antara barang-barangnya. Yosua terkejut bahwa tentera orang Israel yang kuat menjadi lemah. Sebelum ini, Tuhan sangat memperkuat orang Israel sehingga mereka sanggup mendapat kemenangan atas kota Yeriko yang menggerunkan. Tetapi sekarang, mereka telah menjadi sangat tidak berdaya, gemetar dengan ketakutan, sehingga mereka bahkan tidak dapat mengambil alih banda air yang kecil. Apakah sebabnya? Mereka melakukan kejahatan terhadap Tuhan. Tidak kira sama ada kejahatan tersembunyi atau di depan mata, sekiranya terdapat kejahatan,
Israel tidak dapat mengelakkan diri tetapi menjadi negara yang lemah dan tidak berdaya. Sebaliknya, walaupun musuh mereka kelihatan sangat menggerunkan, bahawa mereka sendiri kelihatan seperti belalang di mata mereka, apa yang akan terjadi kepada mereka apabila mereka mematuhi semua hukum, peraturan, dan perintah yang diberikan oleh Tuhan? Bukankah Tuhan mengubah mereka menjadi tentara yang kuat untuk memusnahkan semua musuh mereka? Oleh itu, kita dapat mempelajari sesuatu melalui sejarah ketika Israel menjadi lemah atau kuat. Hari ini, mari kita bertanya, apakah jenis tindakan harus kita ambil supaya Injil ini dapat diberitakan di Samaria dan bahkan sampai ke hujung bumi? Kalian semua, bukankah jawapan itu jelas, walaupun tanpa sebarang penjelasan lanjut? Dalam setiap aspek kerja Injil, kita mesti sentiasa berpihak kepada Tuhan dan bersama dengan Tuhan. Agar kerja penginjilan dapat disempurnakan, bukankah kita harus mematuhi semua peraturan, perintah, dan hukum Tuhan dengan setia? Mari kita pelajari pelajaran yang sama melalui satu ajaran di dalam buku Kisah Para Rasul bab 5. Di dalam buku Kisah Para Rasul, bab 5 ayat 38, ia berkata, "Karena itu aku berkata kepadamu, janganlah bertindak terhadap orang-orang ini. Biarkanlah mereka, sebab jika maksud dan perbuatan mereka berasal dari manusia, apa yang akan terjadi? Oleh sebab ia lemah, tentu akan lenyap. Tetapi kalau berasal dari Tuhan, kamu tidak akan dapat melakukan apa? Tidak kira berapa ramai orang datang, dengan apa jua kuasa mereka datang, mereka tidak dapat melenyapkan orang ini. Mungkin ternyata juga nanti, bahwa kamu melawan Tuhan. Nasihat itu diterima. Segala yang kita lakukan, cara menginjil, dan semua peraturan kebenaran, mesti datang daripada Tuhan. Jika apa-apa aspek kerja Injil berasal daripada pemikiran peribadi, daripada buku falsafah, atau daripada ajaran dan contoh dunia, bukannya daripada Tuhan, ia pasti akan gagal. Kehidupan, kematian, laknat, berkat, dan kekuatan, semuanya berasal daripada Tuhan, bukan? Jika kita bertindak menurut kehendak Tuhan, jika kita memberitakan ajaran Tuhan, jika kita menjalani kehidupan iman menurut kehendak Tuhan, waktu itu, musuh tidak akan dapat mendekati kita, yaitu anak-anak Tuhan. Perhatikan waktu orang Israel menjadi negara yang kuat dan berkuasa dalam sejarah. Dan perhatikan waktu mereka berkurangan dalam kuasa dan menjadi lemah. Ia tidak bergantung pada bilangan, sama ada mereka banyak atau sedikit. Apabila mereka menjadi kuat, bukankah Tuhan memberi mereka kekuatan untuk mengatasi 135.000 dengan hanya 300 orang? Walau bagaimanapun, Tuhan menunjukkan kepada kita bahwa apabila mereka menjadi lemah, mereka tidak dapat menaklukki kota yang kecil pun. Mereka telah dikejar oleh tentera kota yang begitu kecil dan gagal untuk menakluknya. Sejarah ini semua dicatat oleh Tuhan sebagai pelajaran bagi kita pada zaman kita. Gamaliel merupakan seorang ahli Taurat, juga mengetahui hal ini dan berkata, perhatikanlah dari mana ajaran dan tindakan mereka berasal, sama ada ia datang daripada manusia atau Tuhan. Apabila Anda meneliti hari Sabat, adakah ia berasal daripada manusia? Apabila Anda meneliti Paskah, adakah ia berasal daripada manusia? Semua yang dilakukan oleh orang kudus gereja masa awal datang daripada ajaran-ajaran Kristus secara langsung. Dalam situasi ini, siapa yang dapat menghentikan kekuatan mereka yang besar? Secara fisikal, sesetengah orang mungkin menghalang mereka, tetapi minda mereka tidak dapat dipecahkan. Itulah mengapa Injil Yesus Kristus telah diberitakan ke semua kawasan Israel dengan serta-merta dan disebarkan ke negara jiran, bahkan ke Italia, Yunani, dan seluruh Eropa. Jika ajaran dan aktiviti ini datang daripada manusia, janganlah peduli, ia akan gagal tidak lama lagi. Walau bagaimanapun, ia tidak akan gagal jika ia berasal daripada Tuhan. Tuhan sedang menyediakan kita secara jelas melalui kata-kata ini. Mari kita lihat satu ayat lagi di dalam buku 2 Raja-Raja, bab 17. Dengan mengkaji secara teliti tentang sejarah orang Israel yang menjadi lemah,
ketika mereka melakukan kejahatan, kita mesti mempelajari untuk mematuhi perintah, peraturan, dan hukum Tuhan yang telah diamanahkan kepada kita hari ini. Marilah melihat bab 17, ayat 37. Tuhan memberi kita firman, tetapi kamu harus berpegang kepada ketetapan-ketetapan, peraturan-peraturan, hukum dan perintah yang telah ditulisnya bagimu, dengan melakukannya senantiasa dengan setia. Dan janganlah kamu berbakti kepada Tuhan-Tuhan lain. Janganlah kamu melupakan perjanjian yang telah kuadakan dengan kamu. Dan janganlah kamu berbakti kepada Tuhan lain, melainkan kepada Tuhan, Tuhanmu. Kamu harus berbakti, maka Ia akan melepaskan kamu dari tangan semua musuhmu. Israel menjadi kuat bukan kerana mereka sendiri adalah kuat. Ia adalah kerana Tuhan bersama dengan umatnya yang mematuhi perintah, peraturan, dan hukumnya dan membimbing mereka ke jalan kemenangan dengan memberi mereka banyak kekuatan dan kebijaksanaan. Akhirnya, ia bergantung pada sama ada Tuhan bersama dengan mereka atau tidak. Ketika Tuhan bersama dengan mereka, mereka menjadi kuat. Ketika Tuhan jauh daripada mereka, mereka menjadi lemah, disebabkan perbuatan jahat mereka. Semua kebenaran perjanjian baru dan semua ajaran yang diperintahkan Tuhan kepada kita. Mari kita lebih mematuhi segala firman Tuhan dengan penuh rahmat dan indah, agar kita boleh menjadi kuat melalui pertolongan kuasa Tuhan yang tidak kelihatan dalam memberitakan Injil di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Andaikan satu roh berada di persimpangan antara syaitan yang mengambil nyawanya dengan kita yang membimbing dia ke keselamatan, masa itu, bukankah kita harus menjadi kuat untuk mendapat kemenangan dan membimbing dia ke keselamatan? Kita tidak dapat memperoleh kemenangan jika kita melawan syaitan satu sama satu. Siapakah yang memberi kita kemenangan? Ia adalah mustahil, melainkan kita berpakaian dengan kuasa Tuhan. Agar Tuhan akan senang hati dengan kita dan berpihak kepada kita, kita mesti menuruti firman. Berhati-hatilah untuk mematuhi semua ketetapan, perintah, dan hukum yang diberikan oleh Tuhan seperti yang dicatatkan di dalam Alkitab selama-lamanya. Semasa kita melakukannya, Tuhan akan memberi kita kekuatan besar dan membimbing kita ke kemenangan. Hari ini, melalui contoh moyang iman, kita semua menyadari bahawa dalam situasi apa Israel menjadi kuat dan dalam situasi apa mereka menjadi lemah. Saya berharap bahawa semua umat Sion akan hidup menurut ajaran-ajaran Tuhan. Dengan ini saya tamatkan khutbah. Terima kasih.